استغفر الله رب البريه استغفر الله من الخطايا رب زدني علما زدني علما نافعا واوفقني مقبولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اِذَا سُلْسِلَتِ الْأَرْضُ سُلْسَلَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَسْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنْسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُخْبِرُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَزْدَرُ النَّاسُ أَسْتَاطَلُ يَرَوْا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ صدقوا الله العظيم على رسول الله صلى الله, الله عليه وسلم Pertama mari kita panjatkan rasa puji syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam mari kita haturkan pada junjungan kita Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman zahiriah batiniah kita. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimatullah sidang majelis yang usir muliakan usir takdimi pencerahan bimbingan amalan saat ini. Mari kita tengok sebentar apa yang terjadi pada diri kita di dalam suatu hadis. Surga itu merindukan salah satu adalah membantu memberikan mereka yang sedang lapar. Walamutaimin ji'an. Memberikan segala sesuatu yang sifatnya membantu di dalam Islam kita diwajibkan untuk saling membantu saling mempererat tali silaturahim mayuhasabu bihil abadi yaumil saling memperkuat di dalam suatu hal agar hisab kita nanti tidak terjerat di dalam suacaan atau di dalam surat kita yang tidak diterima oleh Allah pererat dalam tali silaturahim Ma'akhabu yukhasabu bihi Segala sesuatu Andai kata rezeki kita ingin dilancarkan Wa lahu fi Dan ingin umur kita dipanjangkan Fal rahimah Maka sambunglah tali silatu rahim Intinya adalah Membantu

Sering kita abaikan tanpa sebab, tanpa masalah, mungkin karena suatu hal yang berbau penyakit kedengkian yang terjerat di dalam diri kita. Mungkin, namun perlu kita sadari bahwa segala sesuatu di dalam Islam membantu memberikan. Ini ada suatu hal yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, ada sekesta di sini perlu sekali kita memperhatikan, memperhitungkan di dalam segala step-step yang lima ini. Ada lima survei di sini, di mana lima jenis orang yang mungkin ini tidak pantas untuk kita bantu. Mungkin Makanya, selektif saja. Ini merupakan survei. Salah satunya adalah orang yang dibantu, malah nyalahin. Ini sudah dibantu, malah nyalahin. Nah, ini merupakan suatu hal yang mungkin perlu kita pertimbangkan di dalam kita membantu. Salah satu contoh apa? Ketika kita sodakoh, sebenarnya sodakoh itu diwajibkan. Pertama adalah orang tua kita, kedua adalah kerabat kita. Nah, sekarang kalau kita sering memberi segala sesuatu kepada saudara kita, misalnya sudah membantu memberikan kita ikhlas, satu juta, dua juta, empat juta, kita ikhlas kita ridho. Namun sering kita mendengar yang terima ini tidak ridho. Saudara kita yang kita bantu sering malah nyalahin kita. Ah, lu sudah kakak sukses bantu cuma segini. Ini sering. Akhirnya apa timbul apa? Timbul kita akhirnya malas membantu. Ini sering. Dari survei ini benar-benar membuktikan bahwa ketika kita membantu, mungkin kita perlu filter. Di dalam ayat Al-Quran diwajibkan membantu tanpa pandang peduli. Namun di dalam survei ini membuktikan di filter lima jenis orang yang mungkin kita perhitungkan dulu untuk kita bantu. Salah satunya ketika saat mereka dibantu malah nyalahin. Bukannya kita malah bangga mendapatkan suatu pahala dari Allah, malah kita disalahin. Masya Allah. Kadang kalau kita tidak ada kesabaran, kita langsung emosi. Yang kedua adalah orang yang tiap hari ngeluh. Tapi nggak mau berubah. Kerjanya ngeluh terus. Tidak ada peningkatan. Sering kita bantu mereka. Coba kalau itu usaha ini. Kita nasihati, kita tidak hanya nasihati aja. Sebagai orang Muslim kita tidak nasihati aja. Kita juga bantu carikan jalan keluar solusinya. Oke, kamu janganlah minta-minta. Kamu ini, kamu usaha ini nanti aku modalin. Nah, ini bagus. Dimodalin sekali, ternyata pertama modalnya disalahgunakan bukan untuk kerja, untuk yang lain. Kemudian yang kedua ketemu lagi, loh kamu kok masih begini. Belum usaha yang gimana kemarin usahanya Katanya alasan ini Alasan ini uangnya Oke kita bantu lagi yang kedua Kok masih tetap gini Tidak ada berubah Tidak ada perubahan sifat watak dan karakternya Ingin memanfaatkan segala Kondisi dan situasi Yang ketiganya Sudah tidak perlu ya kita lupakan saja Kenapa? Ketika kita berbuat baik, malah kita dijadikan suatu tebing, dijadikan kita suatu awal, rerintihannya saja. Di saat susah datang ke kita, di saat dia senang, pasti dia akan beda. Kemudian yang ketiga, jenis orang yang tidak pantas mungkin kita bantu, alias kita pikirkan dulu, yaitu orang yang dikasih solusi jawabannya selalu pakai ini, ya tapi ha, itu kata-kata dari kata-kata ini harus kita pikirkan iya tapi dari kata tapi ini artinya dia iya mau namun dia ada alasannya untuk menuju itu ada alasannya orang kalau sudah pakai tapi ini sudah tidak bisa diluruskan lagi kecuali atas hidayah dari Allah Subhanahu wa taala inilah kita dituntut untuk apa? Innallaha ma'asyobirin. Ya amanus da'inu bisa beri Innallaha Dituntut kita untuk sabar menghadapi orang-orang seperti ini. Dan ada di lingkungan kita. Ada teman kita. Ada mungkin saudara kita. Ya seperti ini sifatnya. Mari kita introspeksi diri kita pelajari diri kita, tidak sah pelajari orang lain dulu. PR buat kita. Jadi ketika kita membantu, stop dulu. Lihat dulu kondisi ini. Kemudian yang keempat. Orang yang selalu ngerasa semua orang wajib menolong dia. Jadi kita wajib menolong dia. Ini harus kita perhitungkan dulu. Alias apa? Kita akan dijadikan suatu hal yang dinamakan Tumbuhan menjadi suatu kewajiban buat kita untuk nolong ini terus, terus, tidak terus. ada perubahan sama sekali. Padahal Allah tidak akan merubah hambanya jika hambanya tidak mau berusaha. Di dalam suatu hadis, baginda Rasulullah SAW menyarankan umatnya jangan meminta lebih baik memberi karena apa? karena nanti di akhir zaman banyak sekali kejadian-kejadian yang aneh. Yang sifatnya adalah merongrong bahkan yang paling parah bisa merongrong daripada kehormatan daripada apa yang kita lakukan kehormatan lawan kita. Ini yang paling parah dan harus perlu diwaspadai. Maka, ketika kita sering sekarang, kita inginnya membantu justru itu menjadi modus. Ketika kita mau stop membantu mereka, orang terkapar di jalan, begitu turun, malah mobil kita dirampok. Banyak sekali modus kayak begini, maka perlu kita perhatikan, perlu kita filter di dalam kita membantu, terutama di jalan, hati-hati. Apa yang kita bisa berikan? Berikan asal itu tidak sampai membahayakan jiwa dan keadaan kita. Banyak sekali sekarang modus ini sudah begitu besarnya dekat mereka, ciri-ciri akhir zaman menghalalkan segala cara terakhir yang kelima. Orang yang butuh penonton bukan butuh bantuan. Jadi ketika ditolong, ah aku nggak butuh itu. Tapi mereka butuh untuk ditonton. Membingungkan ini kadang. Nah, dari lima sifat ini, mari kita pelajari. Lima survei ini, keadaan ini, mari kita jadikan boom, booming buat kita sendiri untuk periksa introspeksi diri. Jangan sampai mengoreksi orang lain. Koreksi masih banyak pekerjaan pada diri kita. Masih banyak yang perlu kita bersihkan pada diri kita. Wa Akhir surat Al-Baqarah 220. Masyirat muslimin muslimat rahimatullah. Mari bersama-sama. Dalam keadaan apapun. Mari kita Berusaha semaksimal mungkin merubah kondisi kita dengan diiringi dengan ikhtiaryah, diiringi dengan doa, diiringi dengan tanpa harus meninggalkan atau mengesampingkan sholat. Jangan sampai ketika kita sudah sukses, justru kita lalik atau lalik dalam sholat kita li rabbika wanhar di dalam surat pendek ini Al-Kautsar Fasholli li rabbika Kewajiban kita untuk salat dan kewajiban kita untuk senantiasa membagi-berbagi dan segalanya Masyarakat muslimin muslimat Mari kita bersama-sama Di dalam apapun yang kita lakukan Jangan sampai kita terkecoh Dengan suatu keadaan di mana itu merupakan suatu bumerang Buat kita andai kata kita Itu kita lakukan Hati-hati di dalam bertindak Waspadailah semua itu Banyak sekali sekarang modus Di mana-mana Di akhir zaman ini Yang halal bisa menjadi haram Yang haram bisa dirubah-rubah Menjadi halal banyak sekali kejadian seperti ini. Mereka berasumsi demi kebutuhan mereka sendiri tanpa memandang daripada sebelah dan tanpa memandang daripada akibatnya. Maashiral muslimin muslimat rahimatullah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mari ini merupakan suatu introspeksi buat kita dan kita kencatkan kita kencarkan diri kita untuk senantiasa bisa menjaga diri kita dari segala apa yang Allah laknat buat hambanya. Wa adallahu al-munafiqina wal munafiqati wal kufar nar jahannam khalidina fiha ya hasbuhum wa la'anahumullah wa lahum adzabun muqit. Semoga bermanfaat. Wabillahi taufik wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.